Hai, kita mau buka paket. Satu lagi. Apa isinya? Wow, ada sebuah flash disk. Isinya 2 TB. Jadi flash disk ini saya dapatkan dari sebuah lelang di Instagram. Flash disk Samsung di terabyte. Kita coba. Ini gila, kita sampai. Sudah betul murah banget. Wow. Oke. 2,1 TB. Coba diisi file. Kita akan mengcopy sejumlah file dengan ukuran sekitar 2,18 GB masuk ke flash disk 2 TB. Lancarkah? Let's find out. Sudah terisi dan lancar. Keren banget. Lihat barangnya sekali lagi ya. Samsung kecil banget coy, kecil banget seukuran biasa. High speed dari saya isi 2 GB itu bentar doang. Saya lagi dapetinnya dari ini lelang di Instagram. Saya ngerti karena ini baru pertama kali saya nawaran terendah, kebetulan nggak ada yang nawar yang lain, jadi saya dapet murah banget. Ongkos kirimnya cuma 25.000. Sampai coy. Ya wah, ketipu nggak ya, tapi nggak apa-apa lah, segini ini. Maksudnya kalau ketipu pun jumlahnya nggak gede, 100 berapa ribu, apa lah. Kalau dapat ya oke. Ternyata dapat, dan ini lancar coy, 2 tera ya. Recommended nih. Asik ya. Thank you.